Zagreb nam to nadrži. Dla mnie. Queda com o menino, se é que не знав за фиг това. Сите што поиде добро имаме. И ти стаи стоп, да? И ти стаи стоп. И да немаш. И да имаш. Чеке маце! Да, сам ми се глава. Ай, я смотрю!
bar hektar oldu ben de gördüm. Pausa!